Ahoj. To je potom... Ahoj. No, jak to pôjde. Ahoj. To je papaga, ne? Musíš ísť preč, Ozzy. Ahoj. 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 Ale taký dostali chlap, no. Ahoj. Ahoj. Ale však toto je plus, že... Choďte preč a povedz mu. Ahoj. Čo si? Ahoj, čo ty? Daj. Ale pozdrav sa. Ahoj. No, pozdrav sa. Karela. Ahoj. No vidíš. Tak ešte povedz. Ja idem tak pirane. Ahoj. Servus. Pu. No čo, môj maličký? Pravíš mi? Zapojme hedus. Ešte posledné ahoj. To je posledné, ahoj. Ahoj. Povedz mi. Ahoj. Ahoj. Hovor ho môž. Ahoj. Ahoj. No, čau. Ahoj.